M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero limene ndi lachinayi pa 12 March 2026. Ndipo Ambuye Yesu akufuna apitirize kutilankhula mu nyengo ino ya masautso a Ambuye athu Yesu Khristu. Kuti Ambuye Yesu pamene akuzunzika nafenso tidzifunse kuti ndi chani chimene chikuyenera kuti chife nawo limodzi ndi Ambuye Yesu. Kuti pamene Ambuye Yesu adzauka m'manda nafenso tidzauke nawo limodzi ndi kuyamba moyo watsopano. Ndipo kuti aleluya idzakhale nyimbo yathu. Ndipo kuti chimwemwe chidzatikute tonsefe moyenerera. Zingathe kutheka kumadzachita Pasaka tisali oyenerera, anzathu akamavina, anzathu akamakondwera, ife nkumadabwa kunena kuti akukondwera chani. Koma nkhani yake imakhala yonena kuti palibe chimene iwe udatsirako nsembe, palibe chimene iwe chafa limodzi ndi Ambuye Yesu. Anzako akukondwera, mwina iwo akuzindikira kunena kuti chilipo chimene chafa limodzi ndi Ambuye Yesu. Bwanji nanunso pamene tili mu nyengo ino, mawu a Mulungu amene ife tidzigawana atithandize kunena kuti china chake mwa inu chife limodzi ndi Ambuye Yesu, kuti Pasaka idzakhale ya tanthauzo kwa inu. Ndipo mawu athu alero oyamba akuchokera mu buku la mneneri Yeremiya. Yeremiya mutu 7 kuyambira ndime ya 23 kulekezera ndime ya 28. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Council Grace Malela kuchokera ku St. Kizito Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino walero ukuchokera mu uthenga wa Luka. Luka mutu 11 kuyambira ndime ya 14 kulekezera ndime ya 23. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera ku St. John Paul II Chitedze Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo mwa Ambuye, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu a m'buku la mprofeti Yeremiya. Chauta akuti, chimene ndidalamula n'chimodzi. Ndidati, mukamandimvera ndidzakhala Mulungu wanu, ndipo inu mudzakhala anthu anga. Muzitsata malamulo anga onse kuti zinthu zikukomereni. Koma anthuwo sadamvere, sadasamaleko, ndipo adapitirira kukhala osamvera ndi mtima yawo yoyipa. Adayang'ana zam'mbuyo osati zakutsogolo. Kuyambira tsiku limene makolo anu adatuluka m'dziko la Igupto mpaka lero lino, ndakhala ndikukutumizirani atumiki anga, aneneri kawirikawiri. Komabe inu simudandimvere, simudasamaleko. Ndi mitima yanu yokanika mwayipa kupambana makolo anu. Iwe ungawauze zimenezi, sadzakumvera. Ungawayitane, sadzakuyankha. N'chifukwa chake udzawauze kuti, uwu ndi mtundu wa anthu aja sadamvere mawu achauta Mulungu wawo, ndipo sadafune kukonzeka. Mawu owona otheratu, ndipo pakamwa pomangonena zonama zokhazokha. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Tsiku lina Yesu ankatulutsa mzimu oyipa oletsa munthu kulankhula. Mzimuwo utatuluka, munthu amene anali osalankhulayo adayamba kulankhula, mwakuti anthu ambirimbiri amene anali pomwepo adazizwa kwa basi. Koma ena mwa iwo adati, mphamvu zimene iyeyu amatulutsira mizimu yoyipazi
nzochokera kwa Belezebulu, mkulu wa mizimu yoyipayo. Enanso pofuna kumuyesa adampempha kuti awaonetse chizindikiro chozizwitsa chochokera kumwamba. Koma Yesu adadziwa maganizo awo, motero adawawuza kuti anthu a mu ufumu uliwonse akayamba kuwukirana, ufumu kutha kwake nkomweko, ndipo banja akayamba kukangana, banjalo limapasuka. Tsono ngati a mu ufumu wa Satana ayamba kuwukirana, Satanayo ufumu wake ungalimbe bwanji? Paja inu mukuti ine ndimatulutsa mizimu yoyipa ndi mphamvu za Belezebulu. Ngati ineyo ndimatulutsa mizimu yoyipa ndi mphamvu za Belezebulu, nanga ophunzira anu amayitulutsa ndi mphamvu zayani? N'chifukwa chake ophunzira anu omwewo ndi amene adzakuweruzani kuti ndinu olakwa. Koma ngati ine ndimatulutsa mizimu yoyipa ndi mphamvu za Mulungu, ndiye kuti Mulungu wayamba kukhazikitsa ufumu wake pakati panu. Munthu wamphamvu akamalonda nyumba yake ali ndi zida za nkhondo, katundu wake amakhala pabwino. Koma pakabwera wina wamphamvu zoposa namgonjetsa, amalanda zida zimene ankazidalirazo, kunkugawana katundu amene walandayo. Munthu osavomerezana ndi ine ndiye kuti ngotsutsana nane, ndipo osandithandiza kusonkhanitsa ndiye kuti ameneyo ngomwaza. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Masiku apitawa la Mulungu titachoka kotumikira ku outstation, pambuyo ponena kuti ndinali ndi misa zitatu, ndimamva kutopa. Ndinangofikira ku parishi kugona kuti ndipumule. Basi kenaka ndangogona kanthawi pang'ono nkupeza kuti ndadzidzimuka. So I said, ngati njira imodzi yodzipumitsa kuli bwino ndichoke kuno kuchitedze ndipite kulikuni ndikacheze kwa ansembe anzanga. So tafika kulikuni kuja tacheza bwinobwino ndi ansembe. Kenaka basi timakambirana za misewu, kuti misewu sili bwino, misewu yaonongeka. Pamene ndimabwera kuno ndavutika, ndi ansembe anandithandiza kuti yayi pali njira ina imene mungathe kudutsa ndipo muphonya msewu umene mwadutsa pobwera ndi mavuto ake. Koma msewu umene anandilozera ndi msewu umene kumapeto kwake kudakapezeka kuti galimoto yagwera mudzenje. Ndipo itagwera mudzenje ndinakumbukira kuti ansembe azanga ndi amene anandiwuza kuti ndutse njira iyi, ndi ndinawayimbira foni kuti galimoto yagwera mudzenje, ndinagwiritsa ntchito msewu uja umene mandiwuza uja. So as my brother please anafulumira kwambiri, anabwera kuti adzandithandize. Atabwera kuti adzandithandize, anadzapeza gulu lina lili pomwepo likuyesera kuti linyamule galimoto ija liyike malo abwino, liyike pa mtunda kuti ine ndizipitirira ndi ulendo. Koma pamene anthu anali pakalikiliki, including ansembewo, kumakankha nawo, kumanyamula nawo kuti mwina ituluke mudzenjemo, panali mkulu wina anangoyima poteropo amangolankhula, aliyayi musakankhire kumeneko, koma mbali yakuti yakuti. Ndipo anangokhala osayikhudza nawo, nkumangonerera. Ndene ndimadabwa kuti koma mkulu wabwera pano udzatani, mpaka na galimoto ija nkupeza kuti yatuluka nkumapitiriza ulendo. Ndipo ansembe anandiwuza kuti musadutsenso kuja tinanena kuja kumeneko sitikudziwa bwino ono tsopano ndi mvulayi, kuli bwino mungodutsa msewu watala. Nangoyenda kanthawi pang'ono galimoto ija nkupeza kuti yazukanso teyala, nkumaliona teyala langa lupita poteropo. Ndiye ndinawayimbiraso, akuluakulu pepani musatope nane, teyala la galimoto lija lazukanso. Ndiye anabweranso, mkulu uja anabwera nawonso, anangoyimanso poteropo nkumangoyang'anira. Ndiye ine nkumadzifunsa kuti koma mkuluyu akumabwereranji? Funso ngati limeneli ndi limenenso mwina Ambuye Yesu akuyenera kuti adzitifunsa ife kuti koma kodi timabwereranji pamaso pake? Timabwera pamaso pa Mulungu, koma moyo wanu, koma moyo wanga, koma moyo wathu mwina umaoneka kuti sitikutakataka, sitikutangwanika, sitikuchita zimene Ambuye Yesu akufuna kuti ife tizichita. Ambuye Yesu tsiku la lero tikumva kunena kuti akutulutsa mzimu woyipa mwa munthu umene umamulepheretsa kuti munthuyo adzilankhula.
ndipo ati atatulutsa mzimu woyipa wa munthuyo akuti pompo munthuyo analankhula. Kodi n'chifukwa chani akutsindika kunena kuti pompo munthuyo adalankhula? Zikutanthauza kunena kuti mbuyomo kudalinso kuyesera kufunafuna kuti munthuyo alankhule koma samalankhula. Anthu ena amayesera kuti atulutse mzimu olepheretsa kulankhulayo koma munthuyo samalankhula. And now we are meeting a God who is powerful, a God who is able. Lero tikumana ndi Mulungu amene ali ndi mphamvu zonse. Lero tikumana ndi Mulungu amene tsopano wamulankhulitsa munthuyo. Cholinga cha Ambuye Yesu amafuna kuti munthuyo amasulidwe. Ndiye panali no gulu no tsopano limene lawazungulira Ambuye Yesu, limene likuyenda ndi Ambuye Yesu, limene lili pamaso pa Ambuye Yesu, limene lili pafupi penipeni ndi Ambuye Yesu. Koma anthuwa sakugawana cholinga chimodzi ndi Ambuye Yesu. Pamene Ambuye Yesu amafuna kuti munthu achiritsidwe, anthuwa tsopano tikumva kunena kuti akufunsa mafunso akuti mphamvu zimene zamazitenga kuti. It's not important. At this time sinde kuti ndizofunika ayi. Chimene chili chofunika kunena kuti munthuyu walankhula. Ndipo ina aliyense amangoyenera ndi ulemu kwa Mulungu kumwambamwamba, ndipo pansi pano mtendere kwa anthu onse akufuna kwabwino. M'bale wathuyu walankhula. Koma ina akuwafunsa koma zimenezi mphamvu zimene zamazitenga kuti. Ati mphamvu zimene zamazitenga kwa Belezebulu. Lero tatiyeni tidzifunse kuti kodi ife amene tili pafupi ndi Ambuye Yesu, kuti kodi inu amene muli pafupi ndi Ambuye Yesu, kuti kodi inu amene mumakhala pafupi ndi Ambuye Yesu tsiku ndi tsiku, kumabwera ku nsembe ya misa tsiku lililonse, kumabwera ku dalitso, kumabwera ku mapemphero amawa tsiku lililonse, kodi cholinga chanu ndi cholinga cha Ambuye Yesu ndi chofanana? Mwina atu Ambuye Yesu angatomafuna kuti adziwa masula anthu, koma inu cholinga chanu mukuwamangabe anthu poliphera kuwakhululukira, posunga mangawa. Taloleni Ambuye Yesu kuti cholinga chawo chikolokere mwa inu. Aloleni Ambuye Yesu kuti cholinga chawo agawane nanu. Musakhutitsidwe kuti muli pafupi ndi Mulungu. Ndisakhutitsidwe kuti ndili pafupi ndi Mulungu, koma Chikhristu changa ndikhutitsidwe ngati cholinga cha Mulungu, cholinga cha Ambuye Yesu chikolokera nkumafanana ndi cholinga changa, cholinga chanu chopezekera pamaso pa Ambuye Yesu. Kenaka tikuonanso kunena kuti pamene anthu akufunsa kuti mphamvu zimenezi kodi iyeyo amazitenga kuti, akuti mphamvu zimenezi amazitenga mwa Belezebulu, amene ndi Satana wamkulu kwambiri. Ife tikuyenera kunena kuti tisinkhesinkhe moonadi mtima, kuti nthawi zina zinthu zabwino zikamachitikira anthu ena kwathu kungokhala kuyamika basi. Anthu ambiri pamene tikulephera moyo wathu wa madalitso, nkunena kuti timalephera kuyamika madalitso anthu ena. Ndiye chifukwa kuti timalephera kuyamika madalitso anthu ena, timalephera kulandira madalitso olinganako ndi amene anzathu alandira. Nzathu akapezeka kunena kuti zikumuyendera wamanga nyumba, ali kungomanga tu chinyumba chachikulu ngati kuti adzakhala amuyaya pa dziko pano. Yamikirani madalitso anthu ena, ndipo madalitso anthu ena adzawolokera kwa inu. Atitu kwawo kuja ati kuli garden yabwino, anamanga garden yabwino, malo momwe malimbikiro limi angolimbikira odzala kapinga m'maluwa. Yamikirani madalitso anthu ena, ndipo madalitso anthu enawo adzawolokera kwa inu. Ati iye angonenepa, iye akunenepa kuti kuja musamango aona koma matenda. Yamikirani madalitso anthu ena, madalitso anthu enawo adzawolokeranso kwa inu. Akulephera tukayamikira madalitso, nkumanena Ambuye kunena kuti akuchiritsa chifukwa cha mphamvu za Belezebulu. Mwina atu nanunso, mwina atu nanenso, madalitso a Mulungu amene Mulungu akuwapatsa anthu ena amalephera kuwolokera mwa ine, akulephera kuwolokera mwa inu. Chifukwa chani? Chifukwa ina kuti sitiyamikira anzathu akadalitsika. Bwanji lero muwankhe, muchinjirize, mwachingire madalitso anu poyamikira madalitso anthu ena, povomereza kuti panopa amene ali odalitsika ndi anzanga, ine yanga idzakwana nthawi. Pamene anthu ena akudalitsika, tizidziwa kunena kuti nafenso nthawi yathu idzakwana yoti tidalitsike. Ndipo tidzilola kunena kuti pano adalitsika ndi awa, dzina la Ambuye litamandike. Pano zikwayendera ndi awa, dzina la Ambuye litamandike. Lemekezani nthawi ya Mulungu. Mulungu akamadalitsa anthu ena, ilemekezeni nthawi yake. Mukalemekeza nthawi ya Mulungu yodalitsira anthu ena, nanunso Mulungu adzakupatsani madalitso nthawi yanuyo ikadzakwana. Amen.